Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor pronashi ma bonain ól, murubbi hózarat ól, ulamaye keram ókkol, nojuwan bái bondú ókkol, talibe elóm ókkol, ar zedún niki asó morde mujahidin ókkol. Hás gorí Arkanor zominor mazé, Arkanor zominor mazé zedún niki morde mujahidin asó, ar mujahidinor ma baf, ar mujahidinor farailla, ar mujahidinor decitta, ar mujahidin gunore zedún niki muhabbotor sáte Arkanor zominolla buli hoiyóre nizor imanoré jihador foroz loiyóre adai goríbolla sáte hár uggwá ma bonain, baf báiyain ól, ar pronashi ma bonain ól, ar murubbi hózarat ól, onotarar motorfúttu lakó kuçó salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mui hono bura murubbi homodde no, mui uggwá nojuwan fuaindé homodde. Kiyólla hoilé, onotara ziín niki murubbi ókkol accíl, onotarar kélafot fúrai giyé goi. Onotarar kélafot fúrai giyé goi, finish, halas, beggún fúrai giyé. Ehón Allah Gofurur Rohim onotarar emtehán onotarattún thaimor loil, mogor lekin thaimor gorí no faro. Hono osubida nai, añára onotarar hosúri no dir. Ehón añárar emtehán, añárar kéla. Allah Gofurur Rohim mor hoyat yiánoré hámaka ek din no ek din mottún kiyamotor din hámaka mottún házir ói loibo. Toré ekkán thaim dilum, juwanir thaim. Toré ekkán umor dilum, ennán hoçé felaiyós. Yáto ki tui dinolla buli ham goijjíli, yáto ki dinoré basabolla ham goijjíli. Héndilla óile mottún noóile dinolla ham gorá foribó, noóile mottún dinoré basabolla ham gorá foribó. Há, yahá tok ke deki mui defa goríbolla moidanor jongor mazé táki no failleyó, hom az hom moidanor jongor Arkanor zominor mazé ziín niki moidanor kélafotor mazé ze báiyain de niki kélafotor moidanor mazé kafer loiyóre loçíbolla buliyóre entezar ói boi táke. Hom az hom mottún yíanor mazé mali modot, zubani modot, elomi modot, siyasoti modot, hár ekkán modot di fara foribó. Yíanoré mor iman beci fitaibo de. Ki Arkanor zominor mazé ennán kayem óibolla sail de 80 bosór foijjonto óiye. Mogor lekin kayem goittó goré nizor niyot hóraf de tolla buliyóre kayem mazé rakí no fare. Hámic hom hoó de ki decór baár kule jomaat bañdongan beci behétor óibo, bútore bañdon ittú aró. Mogor ahéri jomaat ibá, ahéri jomaat ibáye hoó de ki, no jomaat ze zagar mazé niki kélafot kayem goríbo, hé zagar mazé bañdá foredde. Héen hoiyóre jomaat ibá boinné de. Mogor aziya 16 tarík 2024, July 16 tarík 2024. Onotara beggúne amol gorí loiyó. Aikká ók, Rengum ók, hár ekkán Arkanor zominor kuna kuna. Honó uggwá ma boinain eén no buijjó de keén hoilé, añár fua Australiyar mazé asé, Amerika asé, aññí fucá diyóre ham goríyum. Héndilla gorí faittó buli Donald Trump ore hédina guli maijjé de, ibá mazé Amerika Donald Trump ore guli maijjé de héçe, thiañ asé, tattún fucá asé, hé konor bútore fua uore mitha felaitó. No. Hók ollá tíaile hók, behók ollá tíaile étare behók gorí gorí gorá foribó. Onotarare last warning diya zar. Hár uggwá Arkanor zominor mazé ze tará niki morde mujahidin, Arkanor zominor mujahidin, kafer loiyóre loçíbolla uiththé de, híinore honó ekkán woja loiyóre, tuáñra ki maar feçottún loiyóre aiccó de niki zobin híin, Arkanor zobin? Haijjar mazé kúra baindé de híin ki maar feçottún loiyóre aiccó de? Ze Arkanor zobinor mazé, Allar zobinor mazé háiba asé, hé zobin hénan sóolibar thaim zettón aiccé, turá munafek ókkol Mok loiyóre hátil gorór, nizor báiyoré ducmoni banor. Turá munafek ókkol uggwá bonor, rafeṭa bonor. Kiyólla? Mogor cókol ektiyar goríbolla. Baade hoó de añára hoó de bálai gorír. Bálai goré de híbare ek háte bálai goillé ar ek háte abas no fa foribó. Ek háte bálai goijjó, ar ek háte abas no fa foribó. Kiyólla? Hár uggwá maincé ezzonor modot ezzone loito no sa. Aññí ek zomanar mazé gura accílam de, tuáñttú loilam deri. Mogor lekin aññí dhoóñr ónor baade tuñí hénnan ehésan añáre dhoóñr óile mokko tuñí hoibá. Toré gura táite hodé modot goijjílam noó. Mogor lekin hénnan tuñí tuáñr waste modot goijjé de hétolla bóli tuñí more barbar hoódde. Tuñí Allar waste goittá, belkul no hoitá. Hotá no buzó? Aijja Rabata mori zargói, Rabata ibá hodé endilla endilla goijjé. Híbaye híballa goijjé de hétolla bóli tuáñre hoódde, gabá dodde. Híbaye zodi Allalla goittó, tuáñra zubattú no nilto. Kiyólla tor loi eró hom baza asé. Híbaye de Allar waste no goijjé, tottú hobá kiyólla foror. Hétolla onotará hoitó saidde kenón hoilé, Arkanor zobinor mazé ziín niki morde mujahidin asé, híinoré bát no dor, faní no dor, dir honó osubida nái. Hétolla Allaye tuáñrttú zobin hári loi féladde. Allaye tuáñrttú sínaiyoré hári loi féladde zobin. Hé zobinor mazé one Kuran Córifor ayat no foró, fañs ottó nomazor honó din októ motobek adai no goró, solator hájotor nomaz no foró, homos kom hé zobin híyanor mazé háiyore Allar hañsé cúkuriya no foró. Goijjíla. Babujuti yó no táikla no faror. Tuáñttú ziyán niki gorá foittó defá, híyanoré inkar goijjó mokkor. Allah Gofurur Rohim tuáñre hijrot gorá fodde. Musar koumor dóilla. Musar koumoré yó Allah Gofurur Rohim jonnotor hána hábail. E duniyar mazé beca beci behétor Musar koumoré accíl. Allaré maninor bútottún accíl. Beca beci Feruane dukó dil. Babujuti yó ahéri woktór mazé hoóilde, ya Musa, tor koum loiyóre jahátor mazé niyél, ziíne niki moré behurmoti goittó sar, híinoré dawot degói, no manilé tará loiyóre elani cong gor. Kafer, Mokkar zobinor mazé bout fuza goijjíl de kafer híinoré Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame defa goríyore, jihad goríyore iman ana báiye no ane de híinottún Mokkar zobinottún dóu hoijjé. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame iman ana báiye de kiyólla hoilé, Allar iín de bonda, eénke jahannamot ken zaibogói. Kissú Allar hañsé hedayet óibolla bóliyore, Allar foroz mui adai goróm. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam adai goijjé. Onotará Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ummot no? Noóile jihadi ókkol ekkoré modot gorá no foribó. Kiyólla? Tuñí feçor bútottún óiyo de ói. Islamor feçor bútottún tuñí óiyo de ói. Tuáñre no ehón hoiddé no. Ehón kaferor feçor bútottún óiyore Islam no kobul goródde no ni? Tuñí Islamor feçor bútottún óiyore tuñí zalemi ham gorí faribá. Arkanor zobinor mazé ziín niki mujahidin ehón asé, híinoré zodi bad dibar somot onotará tonkis goijjó, háir honó osubida nái, tuñí no zodiri. Mogor no diyoré baade zodi toklif foóñsai ehón hoilé, héndillar maar fuain zodi Arkanor zobinor mazé maa ók, yáte ki baf ók, yáte ki murubbi ók, yáte ki nojuwan ók, zibá óibo ók Arkanor zobinot, fua hétar loiyóre elani jong. Agottú jong tar loi gorá foribó. Kiyá? Tui de rezuk, mani tui de íba de hána de no dos. Toré honó tará zobordosti no gorér. Tor hañsé gil, Allar waste maggil. Tui no dos. Kiyólla? Tui Allar ódde no dhoródde. Kende? Aññí tor hañsé giyí, tottú duwa Allar waste maggílam. Allah Gofurur Rohim hoódde ki, ek dile Allaye 10 dibo hoiyé. Tui híyanor biccác no goródde no ni? Tottún biyaggún maiggé de no. Toré 10 borat gorí sirif bana ek borat dito hoiyé de. Tottún híyan dito de boro giyé de. 10 borattún ek borat dito boro giyé de. Tóile Arkanor zobinor mazé ehón ziín niki mujahidin asé, iínoré tuáñra hámic kom bor gorí oré bade lagai diba de hítara. Tuáñrare zodi kotol gorí no faille, tuáñrare ze niki cíyai diyé, foto moto asé to dec bidecor mazé. Eçé mujahidin asé. Yurufor mazé mujahidin asé. Héndilla zodi tuáñra munafik hín gorór hín hoilé munafik hín loiré fait dibolla. Hotá no buzó? E duniyar mazé ehón agagura Islam bonedde. Islam golodde no, Islam bonedde. Onotará fúñciyar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.